A hmasa takin NC Hills Hmar mipui po po in rengin chibai kan buk cheu. Zinga tarik ni 25 rally ei neina ding chungchang thua nasa takin Hmar mipui lai, Hmar Inpuiin HUYA Joint Headquarter NC Hills mawphurna pein mobilization hai khawm ei nei a. Zinga ei thil demand ding hai nasa takin khuo tin hai inhrilhrietna neiin hma ei lak a. Nasa takin mipui, Hmar mipui khawm ei phur niin ei hriet a. Chun nasa takin ei singsa, placard hai siemin HUYA haiin. Chu el baka khuo tin hai mani intum chawpin, mani fena ding hai inhlawin, Haflong-a rally ei neina dingin nasa takin motor hai, mipui hai fe kim sek dingin, khuo tina HUYA le Village Authority le HSA, HWA organization tin hma ei lak niin ei hriet a. Chuleiin chun Hmar Inpui hnuoia nasa taka hma ei lak lai zing mipui nasa takin ei chi-ai niin kei hriet a. Vawisun zan tieng, tarik ni 24 zan tieng dar 8 khan, ieng leia tuta ei rally nei ding hi zan tieng hnunga call off a hung ni thut am, ieng leia reschedule a date hi thleng a ni thut am ti mipui tam tak indonna a um a, chuleiin chun ka hung hril nuom met a. Zinga rally ei nei ding hi lekha ei hmu vat naw a, sawrkar inthokin. Eini nei nuom tak chu, PRC hi, tuta Council-in notification 1970 iengkima, PRC bak ni lo, chun hi, contract license khawm ni raw se, chun, trading license khawm ni raw se, ieng documents-a khawm, permit license reng reng ei thawna 1970 a hung hni vong ta leiin, tiin ei against-na in. Hi hi revoke ni ngei raw se ei tina hin, nasa takin hma ei lak lai zingin. Vawisun khan, sawrkar inthokin lekha hungin IPF hai le inbiek dingin tarik ni 3-a Home Department haiin preliminary discussion. Ei harsatna hi Home-in PRC hi ieng leia hienga ei protest am a na, iem ei harsatna inthluntu a nia, iem a na a san ti hai hriet lawk an nuomna leiin Home Department inthokin tarik ni 3 hin preliminary discussion mi lo neipui dingin lekha hung suok a. Chu el baka tarik ni 7 hin, September ni 7 hin Group of Minister mi pali, Pijush Hazarika, Jogen Mohan, Bimal Bora, chun Parimal Suklabaidya hai pali Haflong-a hungin IPF hai le, IPF demand bifurcation khawm ni raw se, PRC ei dit naw, tuta PRC revoke ding an ti hi inbiekpuia sukfel dingin an hung ding ti lekha hmua um leiin IPF chun tuhin in rally zinga nei inla khawm inbiekin ei settle tho ding a ni leiin, ta rally hi neiin ei mipui hai la suksawl naw inla, tarik ni 7-a hin inbiekna hi la suk nei phawt ei ta, tarik ni 7-a inbiekna a hin ei ti angin thil a fe naw chun, a vela vela ei mipui hai ei sukbuoi nekin, tarik ni 7 hin ei inbiekna hin solution a lo um thei a, ei ti ang ta thil a um chun chu ei mipui hai khawm pawisa seng tam tan hunna hai seng loin, ei solve thei chun thil ṭha a ni ti ngaidan an nei leiin an mi call off pui a na. Chuleiin chun ISF le IWF chun nasa takin thaw hram ei tiu, thaw ngei ei tiu tiin ṭhang inlang khawm, ei nu le pa hai, IPF hai ni sienla ei inpui hai, ei neka upa, ei pa hai an ni leiin, anni hai chu ei nekin an var chawk leiin, ngaidan lunginfuol takin an nei leiin, chuleiin chun ISF, IWF-a ka ruolṭanpui hai, nunghak tlangval, ka Hmar nunghak tlangval hai, zinga nasa taka insingsa em, lunghnuol tieng la naw ngei ta. Keini khawm ISF tienga hotu, IWF tienga hotu hai khawm, ni sien hmun tin ram tina branch-a inhmang hai khawm, lunghnuol tieng la naw inla, tarik ni 7 hi ei nu le pa haiin an ti angin la hei nghak phawt ei ta, tarik ni 7-a hin ei ti angin a um naw chun, vawizan nia ei inthawk tum, zinga ei inthawk tum neka nasa lemin sawrkar mi hriet dingin pen suok dingin kei fiel cheu a nih. Kei khawm nasa takin hma la nawk ei ta, chuleiin chun ieng leia decision an hung siem am, thil ṭha naw um ning a tih, council-a inthokin thil an hmu ning a tih ti hai iengkhawm ngaidan a um naw ti chu chieng takin kei khawm ka hriet a. Kei khawm nasa takin thaw ngei ding, rally hi ti lang khawm thil ṭha ding lema a tam lemin an ngaidan a ni leiin, lungruol takin kei khawmin, keini khawmin kan pawm a nih, ISF khawmin tuhin. Chuonga keini khawmin kan pawm ang bawkin mipui khawmin lunginsiet taka zinga ei rally ding hi lunghnuol tieng la lo dingin kei fiel nuom cheu a. Tarik ni 7-a ei ti anga um naw chun hi neka nasa thaw dingin lo insingsa lem dingin ka hung ngen cheu.